tes satu tes cek sound cek satu tes cek sound. Cek sound.
Hurian itu hatta nani halongan na adong di bagas joron itu hatta dohot na adong di bagas tabe na mandohoti secara live streaming tapuka ma acara pertangyangatta wilayah HKBP Pasar Minggu. Jojo tu parsauran. Salam jala horas madihita saluhutna. Shalom, jala horas manang dihamu. Di parpunguata sadarion, tamado hita mandok maloyate, dohot mamuji debata, alani asi ni roha, dohot denggan basani debata dihita saluhutna. Nunga dipatuduhon debata, hagogoon dohot huasona, mengatasi sude nasa hagogoon dohot huason di portibion. Nunga di ondihon di hita, sian namanogoti hita, jala di lehon tu hita, hai pason, dohot tiur ni roha. Nunga ditupakkon tu hita, na tau gabe hanguluan, dohot haliaonta, jala di lehon tikki lau marpungu dohot marsaor, marhite-hite partangnya tahun. Sialani i, takas mata pasahat puji-pujian, dohot hamuleteon ni rohatta tu hatta. Haleluya, pinuji ma dibata nasai tokto mangaramoti, jalana patuan kita disude pargumil toten ngulta. Hamu akadongan nani holongan di bagasan Yesus Kristus. Taparade marohatta dohot pikrata di partangyang tutu debata asa dituturi diramoti jala dipasu-pasu hita dina memuka sahat tuna mengunjungi partangyanon alani i martangyang na hohom mahita di bagasan rohatta. Amen. Atong tapuji jala tapasanga maibana na suntibul jala parholongi marhite-hite na marede hita. Marede mahita sian buku ede nomor 550 sia ayat sada sahat tundua.
hite gorni debata ama, dohot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni ton di porbadian na tumo palangit do tanoon. Amen. Nama mulus do anggo portibion, rap dohot na pinangido ni rohana, alay na mian ro di salililing na do, na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan debata, jala amanami, say urupi mahami, asa unang mandele hami ujuro hapogosan tuhami, jala asa unang manggopo hubain hami, silang leonommu nadinggani, ujuro pasupasum tuhami, ramoti hami asa unang matpos niro hami, tu arta nani hasianganon. Lehon di hami haporseaon, asa dohot hami perjabar di setianon ni akan aporsea diho. Marhite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Udul mahita. Karena mahita, wende nomor parasu 10 sada. Ayat sada 1. Turpuk epistel di pertengeta bornginon, imana tersurat di pasal 20 ayat 1 ayat 10. Tajahama marsika sorin. Edde siang si David. Saya dialusi Jehovah maho di hari hagogotan. Saya dipatibul guarni debata ni si Jakob maho. Mai pehu bota takas na Jehovah. Dari tukau ho Sion. Saya marningot ma ibana di sude aka pelianmu si panganon. Saya talmisma di rohana aka pelianmu si tutungon. Saya di leon matuho si subut roham. Jala di pasaut nasa sakapni. Asa maria-ria hita mida hatuan mi. Jala mamior hontonggol. Mangasahon gorni debat tatai. Saya di pasaut Jehovah ma nasa pangiduammu. Nuaing pehu boto takas na tinupahon ni Jehovah minian nai. Saya lusana do ibana sian akalangit abadion nai. Mari teite aka pangabang ni atuan ni siamuna. Mangasahon hureta dohot hoda do ianggo nasida. Ala ianggo hita gorni Jehovah debatatai ido taingot. Martukapan jala martindangan yang gonasida
alai yang hita tongdo marsihot jongjong. Sai tupahi marajai ale Jehovah, sai alusi mahami di ari pangululuan nami. Ido sahatna, mertua do akan atumangun hatani debata, jalana opesa. Amin. Marede hita sian buku ED nomor 714 ayat 3-4. Mari kita bersatu dalam doa. Bapa kami yang di surga, Bapa yang kami kenal dalam nama Tuhan Yesus Kristus, puji dan syukur kami panjatkan kehadirat-Mu Tuhan, yang telah menyertai kami, Jemaat Gereja HKBP Pasar Minggu, khususnya Jemaat Wilayah 9 dan 10, yang telah hadir pada malam hari ini Tuhan, di gereja-Mu yang kudus ini, untuk mengikuti kebaktian wilayah yang gereja adakan setiap hari Jumat malam pukul 7 malam. Begitu juga dengan warga jemaat wilayah 10 dan 9 yang mengikutinya melalui live streaming. Kami berdoa Tuhan untuk pergumulan hidup yang jemaat gereja-Mu HKBP Pasar Minggu, khususnya wilayah 9 dan 10, di dalam pergumulan hidup mereka hari lepas hari. Terlebih lagi Tuhan, bangsa dan negara kami masih mengalami pandemi COVID-19. Dan ini juga bukan hanya bagi bangsa kami Tuhan, juga dialami seluruh dunia. Untuk itu Tuhan, kami berdoa jika ada jemaat kami yang pada saat ini mengalami sakit, penyakit, kami berdoa Tuhan kiranya Engkau mau jamah dan sembuhkan sakit penyakitnya melalui obat dokter yang mengobati. Begitu juga Tuhan dengan dukungan keluarga bagi kesembuhannya Tuhan. Banyak dampak yang kami rasakan Tuhan dari virus COVID-19 ini. Barangkali juga Tuhan ada jemaat kami yang mengalami pergumulan akan pemutusan hubungan kerja sebagai akibat pengurangan pegawai
dan bahkan perusahaan kami di mana kami bekerja sudah tidak beroperasi lagi sebagai dampak dari pandemi ini Tuhan. Biarlah Tuhan saja yang menguatkan iman percaya mereka sehingga mereka dapat tegar menghadapi situasi ini dan selalu berusaha dan juga percaya bahwa tangan Tuhan akan menopang mereka dan Tuhan pasti akan cukupkan kebutuhannya. Banyak pergumulan hidup kami yang kami rasakan yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu Tuhan. Namun Tuhan Maha Pengasih dan mengetahui setiap pergumulan yang kami rasakan. Jangan biarkan kami jatuh dan semakin jauh dari Engkau ya Tuhan. Dan biarlah kami semua bisa saling menguatkan satu dengan yang lain. Kami berdoa juga Tuhan untuk negara kami, pemerintahan kami. Biarlah Engkau berikan kesehatan bagi Bapak pimpinan Presiden kami, sehingga dalam kepemimpinan beliau bangsa dan negara kami tetap utuh, bersih dan kuat dalam melalui masa-masa sulit, khususnya pandemi COVID-19 ini. Sebentar kami akan meninggalkan gereja-Mu ini Tuhan, sertai kami juga dalam perjalanan kami, sehingga sampai ke rumah kami masing-masing. Sebentar juga kami akan mendengarkan firman Tuhan, biarlah firman Tuhan itu dapat menjadi pegangan dan kekuatan bagi setiap kehidupan kami. Ampunkan kesalahan kami Tuhan, baik kami lakukan dengan sengaja atau tidak sengaja kami lakukan. Hanya dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa, amin. Marede hita siang buku ede nomor 500 sada ayat sada 22. Yang mahita asini rohama dihamu do dame nasian dewata ama dohot nasian anakna Tuhan Yesus Kristus tuatai. Amen. Shalom dihita salutna tarlubo bima dihamu amanami dohot inanami namang yuton partanyanon marite live streaming. Alani dihita salutna hata nitu hata di partangnyata dia palok bason
ima nata surat sian berita nauli na sinuraton ni si Markus biduopat mamuka mai sian ayat 26 satu ayat 24. Tabuka ma amang dot tamuinang nang hita salutna dison asa marsika sor kita majahasa mulai hami ma sian ayat 24 26 songonom ma didok disi dungi didok ma omma pangalahon ni harajaon ni debata songon pabahedan ni halak nama daburon boni tuhau mana. Ai sian gogona sadiri di patubu tanui jumul haunai dungi biurna dungi eme napongisi di bagasan biurnai. Dungi di dokma tuah ma pasumanota harajaon ni debata tu dia ma upama honota alai dung sinaburhon sibur mai tubu gabi tumibo sian nasa ikau rata jalabalgama dakana pola tarbahed do pidongna martonga-tonga langit marasar di lingkungan nai. Alai dang adong di hatau tuda sida so marite hite upama alai pulik do di patorang saluhna tu siesian nai ido sahatna hurian itu hata di bagasan Yesus Kristus ditupuk ta di apalatikion hata itu hata ima taringot ima songon apa bahenan ni halak namana burboni tuhau mana. Apatanna dipangido tuhita dison ima songon topik ni mingguta di hari minggon didok di patibul di bagasan Tuhani manang bahasa Indonesia berbenggah dalam Tuhan. Alani dia berkadongan dalam perumpamaan ini Kristus menyatakan hal kerajaan sorga seumpamanya yaitu seorang yang menaburkan benih di mana benih itu terus tumbuh, di mana benih itu terus bertunas dan berbulir. Benih yang dimaksud dalam perumpamaan ini adalah firman Tuhan. Boni nadidok di hatani tuhata dia palatikon ima hatani di bata. Alani dia mau kadongan ada dua bagian penting yang harus kita perhatikan di dalam firman ini. Yang pertama yaitu peranan si penabur yang menaburkan benih. Jalan apa dua hon dia mau kadongan ima songo dia do peranan ni debata yang menumbuhkan benih yang ditaburkan itu. Alani dia mau kadongaku di bagasi Kristus mulai didok peranan dan tugas dari seorang penabur adalah menaburkan benih. Di mana benih itu adalah berasal dari Tuhan. Dengan kata lain, Tuhanlah yang menyediakan benih tersebut. Ido didokon dia mau kadongan di 2 Korintus sia ayat 10 alain na padirihon na boni tu penabur doot idahan tu na mangarton padirihon jala pagadaon ni ido dihamusi sabuhonon na jala patuburon na parbuhe ni hati koran. Ia yang menyediakan benih bagi penabur dan roti yang dimakan. Ia juga yang melipatkannya dan menumbuhkan buah-buah kebenaran. Alani dihita salutna amanami dot inami dan sepatutnya dihita dia makadongan sohon halak naung bongot tu bagasan harajon di debata.
Tarlu bobi ma di tonga-tonga ni golutta. Molo tabai pe akan nauli nado nakana denggan di tonga-tonga ni golutta. Dang bo hita pati bulo dirita. Alani hita sadiri mangulahoni. Alai alani tu hatta do. Alani do didok di hita di son bo hita berbegah di dalam Tuhan. Manang di patibul Tuhan itu hita. Boy hita manggula akan naulan na dinggan, boy hita babayan akan nauli akan na dinggan di tonga-tonga ni huriai, dada alani si habuyota, dada alani si naadong di hita, alai alani naung di patibul Tuhan itu hita, marite naung di saburot Tuhan itu, boni hata ni Tuhan di tonga-tonga ni ngoluta. Alani dia mau kadong aku di bagasan Kristus, perlu kita garis bawah ya teh. Adong sedana ikut si garis bawah tak bahwa seorang penabur hanya mengerjakan apa yang menjadi bagiannya saja, yaitu menabur. Sonido hita di tonga-tonga ninggoluta. Ima dohonon na menabur na pinasahan ni debata. Jala bukan penabur yang membuat benih itu bisa bertumbuh. Jala itu yang menumbuhkan benih itu adalah Tuhan. Adapun tugas kita hanyalah menaburkan benih di ladang yang sudah disiapkan oleh Tuhan kita. Alani dia mau kadong aku di bagasan Kristus. Berbicara pertumbuhan ada kaitannya dengan benih yang ditabur. Sarupa dewi dia mau kadongan songonita dari taburan ni hatani tu hata dia patikon taringot tu pertumbuhan iman kita. Berbicara tentang pertumbuhan ada kaitannya dengan benih yang ditaburkan. Artinya takkan ada pertumbuhan tanpa ada yang di benih yang ditabur. Sarupa dui dia makadong boni naung disaburon di debata imahatan di debata danga dong pertumbuhan di hita molo danga dong boni na ditaburon. Songo dia do hita boimba di patibul Tuhan di debata bagaimana kita bisa bermegah di dalam Tuhan itu jika firman Tuhan tidak ditabur di tengah-tengah kehidupan kita. Alani dia mau kadong aku di bagasi Kristus. Hal menumbuhkan benih merupakan bagian yang paling sulit dan yang paling berat. Sehingga kita manusia sering manusia sering dengan segala akal dan segala pintaran kita dohono dia mau kadongan lahu mabahin akan dengan hapeng holat di batado ndaboi mangulau ni. Alanido ada pun proses pertumbuhan di sifatnya bertahap, tidak ada secara Islam. Tarlu bobi ma di nama buron hata ni tuhata di tonga-tonga ni nguluta di hita dia palatikon adong proses pertumbuhan. Tarlu bobi ma sian aka pengalaman hidup tak. Alanido dia palatikon danga dong di dokon di son ima pertumbuhan itu sifatnya bertahap. Ada dapat jolo ima berakar. Dapat duohon dia makadongan tumbuh makin besar. Dapat tuluhon di dokon berbunga bahkan berbuah dan akhirnya siap dipanen. Begitu pula lah halnya dengan haprosyota dia makadongan. Songonido haprosyota. Ima naung disaburon hata ni debata adalah penting sekali untuk kita menjalani proses tahap demi tahap dengan belajar firman Tuhan setiap hari, yaitu benih yang telah ditanamkan atau yang telah disaburkan kepada kita. Ketika Tuhan mengerjakan pertumbuhan itu akan diselesaikan sampai akhir. Ido didokon di Filipi sada ayat onom apala omma pos ni rohaku nunga upukka ulaun na dinggan di bagasan hamu patuluson ni ido sahat rodi Kristus Yesus. Ia yang memulai pekerjaan yang baik di antara kamu akan meneruskannya sampai pada akhirnya pada hari Kristus. Ido na pinatudu ni Kristus tak dia palatikon. Ido na dipatudu ni ima Yesus tai. Pada waktu melakukan pekerjaannya di bumi, ima ditiki ibana melayani di bumi, Kristus menyelesaikan sampai tuntas. Yaitu ketika dia mati di kayu salib dan ia berkata sudah selesai.
Lalu ia menundukkan kepalanya dan menyerahkan nyawanya. Ido didoko songon si Yohanes di Yohanes 10 ayat 30. Jadi dung di jalo Yesus na asomi ni nama nunga marujung dungi di pauduk ma uluna pasahaton todina. Alani jamu kadong aku di bagasan Kristus. Dari satu benih yang ditaburkan akan menghasilkan buah yang berlipat ganda. Ido didokon di Yohanes 10:2 ayat 24. Tutusi tutudo nahudokot tuhamu. Dang nagadda emei molo somadabu tutano jalamate. Dungpe mate asa gudang parbugena. Sesungguhnya jikalau biji gandum tidak jatuh ke dalam tanah dan mati, ia tetap satu biji saja. Tetapi jika ia mati, ia akan menghasilkan banyak buah. Alani dihita salutna dia moka manami dot inanami. Benih kebenaran yang asalnya dari Tuhan adalah benih yang baik dan pasti akan menghasilkan buah kebenaran yang berlipat ganda. Dan sampailah akhirnya pada masa panen atau masa menuai yang adalah akhirnya dari seluruh kerja keras yang dilakukan. Semua jerih lelah, semua air mata yang mengalir dan keringat yang tercurah selama ini akan terbayar saat masa menuai tiba. Seperti apa yang dikatakan di 2 Timotius 2 ayat 6. Ikut siulah haumaido jumolo taruli di parbuena. Seorang petani yang bekerja keras haruslah yang pertama menikmati hasil usahanya. Alandi dihita salutna, saat itulah Tuhan memberikan upah kepada setiap orang-orang yang mau bekerja di ladangnya tanpa mengenal lelah. Alandi dihita salutna, benih itu adalah apa? Benih itu adalah iman percaya kita. Bertumbuh tiap hari melalui pengalaman-pengalaman hidup kita. Dengan tabah menjalani peristiwa kehidupan kita. Dan semua itu dijalani dengan iman kepada Allah. Alani dia mau kadongaku di bagas Kristus songon hita. Naung disaburon hata di debata. Didok di hita dia palatikod. Selagi masih ada kesempatan. Selagi masih ada kesempatan, marilah kita mengerjakan pekerjaan Tuhan dengan roh yang menyala. Songon sada edde ate nasai booming dohonon yang mengatakan bahwa hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Dan repnya dokon, oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Alani dia muka dihita salutna, selagi masih ada kesempatan, marilah kita mengerjakan pekerjaan Tuhan dengan roh yang menyala. Ido didokot di Pengkhotbah 11 ayat 6. Taburkanlah benihmu pagi-pagi hari, dan jangan memberi istirahat kepada tanganmu pada petang hari, karena engkau tidak mengetahui apakah itu atau itu yang akan berhasil, atau kedua-duanya sama dengan baik. Didok dia sabatak sugut madugut nei sabuhoma bonim jala unang patai tanganmu manang bodari nei ay dang di botoho manang dia sian naduai majadi manang tungrap duasa majadi. Karena itu dia mau kadongan, mari melalui firman ini yang telah disaburkan kepada kita melalui benih firman Tuhan, marilah kita memiliki ketekunan, marilah kita memiliki kesabaran, marilah kita memiliki kesungguhan dalam menabur benih. Sekalipun kita harus melewati panas terik dan lebatnya hujan. Nata pehita dia mau kadongan terlubobi ma di masa pandemi COVID-19. Nata pe gudang ni hikahina hamaol. Masalah-masalah, marilah kita dohonon diakonon dengan ketekunan, dengan kesabaran, dengan kesaguan, kita selalu menaburkan benih kebenaran, benih kebaikan di tonga-tonga ni goluta. Unang gabe patutugak kita di tonga-tonga ni goluta. Alana Tuhan sangat menghargai dan Tuhan sangat memperhitungkan setiap usaha dan jeripaya yang lelah yang kita lakukan untuk untuk harjaun ni debata, untuk kerajaan sorga.
Karena itu saudaraku, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, dengan pertolongan Roh Kudus, kita pasti beroleh kemampuan ilahi untuk mengerjakan tugas mulia ini, yaitu bekerja di ladang Tuhan. Mari kita melakukan pekerjaan-pekerjaan ladang Tuhan. Karena itu marilah kita memiliki karakter untuk bermegah, untuk bermegah di dalam Tuhan. Jangan bermegah untuk diri sendiri. Karena pertumbuhan adalah anugerah Tuhan. Karena pertumbuhan itu anugerah Tuhan. Soal padokan ni Apostel Paulus di 2 Korintus 5 ayat 12. Dada mengulai kami memuji-muji diri nami di jolomuna. Alai mangalio dalat Tuhamu. Asa adong pamujiomuna di kami maralon dongan akan na mga son rupa. Alai dada roha. Alani dia mekadungan di bagas Kristus. Idonakin, mari kita minta pertolongan Roh Kudus supaya kita mampu dengan kuasa ilahi untuk mengerjakan tugas mulia. Bahwa kita adalah seorang penabur, dikatakan, yang bekerja di dalam Tuhan. Karena itu marilah kita memiliki karakter yang tidak bermegah untuk diri sendiri. Walaupun dengan baik atau sukses yang kita lakukan, dengan perbuatan atau kebenaran yang diberikan oleh Tuhan, itu bukan untuk memegahkan diri kita, tetapi itu memegahkan di dalam Tuhan. Apapun yang bisa kita lakukan di tengah-tengah kehidupan kita, terlebih di tengah-tengah gereja kita, itu bukan usaha, atau itu bukan kemampuan, atau itu bukan karena ada di dalam diri kita, tetapi itu karena benih yang telah ditaburkan oleh Tuhan di tengah-tengah kita. Karena orang yang telah menerima benih Tuhan itu akan membuat kebenaran atau hanya untuk memuliakan nama Tuhan. Ido didokon si Apostel Paulus sinakin di 2 Korintus 5 ayat 12. Dada mengulai kami memuji-muji diri nami di jolomuna. Alai mangalio dalat Tuhamu. Asa adong pamujomuna di kami maralohon dongan akan na mga son rupa. Alai dada roha. Alani dihita salutna terlubobi ma dihamu amanami do inanami nang salutna karuas di uriata na adong di bagas joron nang songoni na adong di bagas tabe say di pargogoy tuhat na mahita terlubobi ma aka hita akan na hinokop ni debata patupahon akan na dinggan di tonga-tonga ni nguluta songon tada naong bongot hita tu harajaon ni debata. Amen. Martang yang maita. Maulia tema di ho ali Tuhan na ho sobahami di bagas Kristus di pakokopmu di tonga-tonga ni ngulu nami sigano pari. Di palosodo hami ali Tuhan madalani ngulu-ngulu nami di bagasan ari na sadarion, di bagasan pos ni roha, jala di bagasan las ni roha alani di leokodo akka hai pason, jala di leokodo alitu di pada hodo ali Tuhan akka parmaran di tonga-tonga ni ngulu nami. Molate mali Tuhan molo pe hami dia palatikon di bagasan hai pason, nang songoni di bagasan las ni rohami dada alani gogo, jala alani akka sibahenon nami di tonga-tonga ni ngulu nami. Alay ala naong di sabrokodo ali Tuhan boni to hami ima mahiti hatami. Gabi boy hami majamoto diri nami. Jala boy gabi patubon akalas ni roha di tonga-tonga ni golu nami sigado pari. Tarlubobi ma dia pala bason ali Tuhan. Diajari hodo hami ali Tuhan songon halak naong di tabruhoko boni mi ima hatami. Ima hata nama buan akalas ni roha di hami. Nama buan akadame. Nababuan aka pos ni roha di hami. Asa ima ali Tuhan na naing si rimang-rimangon nami. Asa ima ali Tuhan na gabe naing si ulawanon nami di tonga-tonga ni gulu nami. Molope adong aka nauli aka nadenggan no patopahami dia kapasoran nami di hubalang nami. Tarlubobi ma di bagas joromi ali Tuhan. Dada nagabe si megahod diri nami. Lahu pati bulod diri nami sokon didok si Apostel Paulus na mandokon ima alani naong ditaburod debatado ali Tuhan akka bodi alani posdo marwah nami ali Tuhan ajari hami jala pargugoy hami ali Tuhan
marite todi perbadia asa baidon nami ma akka patupahon nami ma akan nadinggad do akan nauli di tonga-tonga ni ngulu nami sigado pari di tonga-tonga ni akka pasoran nami tarlu bobi ma di tonga-tonga ni uriami alana boni na disaburomi ali Tuhan boni na mabuan akka holong ni roha do boni akka na mabuan akka dami ni roha jala boni na mabuan akka pasu-pasu do di hami salutna alani ubah kami ma di bagas tatang yang nami salutna akka ruas ni uriam nama dohoti partang yang anon di iganan di bagas coromon tarlu bobi ma di bagas ni akka dasidabe pos roha nami tuhodo pasoton nami daging do to di nasida jala homa ale Tuhan na mga leo gugu tu nasida molo pe masa akka hinamaol dot akka paru kilon di tonga-tonga ni ngulu nasida molo pe ro ale Tuhan songgop-songgop ni pardagyong marhite parsahiton na pos roha nami pato gomu do haporsyom mi alit awarsyon na sida ali Tuhan tarlubobi ma marhite hatam na badiyay atong ali Tuhan di bata ama nami tarlubobi ma dubok kami ma di bagas satang yang nami huriamon hagabibi pasar migon na posro nami salut na ali Tuhan asa jongjong bagas ni huriamon gabi bagas sibuan akalas ni roha ma di hami jala marluba-luba hami mangulaon akan nadinggan laho patupahon di tonga-tonga ni ngulu nami asa songon hatam mali Tuhan nama dokon asa gabe sira doho panodak kami di tonga-tonga ni Portobion ima songon ho naung madaburon boni di tonga-tonga ni ngulu nami atong mulai ati mali Tuhan songon colma kami na sa itotong maralok dosa marado pondongan nami colma nang marado poko pos roha nami asa homa sesaumo may asa unang igabe pangabat di hami gabe habaron ni pasu-pasum di tonga-tonga ni ngulu nami atong tangyang do ilik nami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangyak kami tuho amen. Tahu duti acara ta maredehita sian bukit de nomor 725 ayat sada dot ayat tolu laos tapapuma peliata. Tatangnya koma peliata martangnya kita ali di bata amanami na di banogijang hodo harwan ni saluhut silon leon nadingga do nasa ulibasa na maulutus hupasatami ma sian na nilohmi tuhami pilihan nami tuho
Saya jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asal parasia kami pelianon pati bulon harajamu. Di tonga-tonga ni uriam dohot di portibion. Buhay marwanami mahiti-hiti todim. Asalamu tadahami gudang ni sileleom itu hami. Asalam gergir hami mandok mau lihat itu ho. Marite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rakmaita di tangiang alea manami. Alea manami na di bano gijang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma harajanmu. Sai saut malomoni ruham di bano tongo songon na di bano gijang. Leho matuhami sadarun hanguluan siapa hari. Sesama dosa nami, saun panesa nami. Idosa ni doa namar dosa Tuhami. Unang hami togion to pangunjunan. Paluwa mapisian pangago. Ayo do na punara jaon. Dota gogon, roh dia sangapon saliring nileling na. Amen. Asin ni rohani Tuhata Yesus Kristus. Dot holong ni rohani di bata ama. Dot pasor ni todi perbadia ma. Na mamasu-masu hamu salu na. Amen. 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 Shaloma dihita saluhna. Oras shalom. Ala dongdo diamu amang inang, ala dongdo di parade asuton songon wilayah sia dot 10 si panganon dot sinumon adorang semulak tu bagas tabe asa marsi panganon dot minum aik sitio-tio mah hita horas.